Nasmešio se posljednji put. U prozoru se sjaše ko zapeti luk, kao mesec u vodi mlad i žut, Rialto. Mirisaše bolan svoje bele ruže i gledaše kako galebovi kruže, tužni i beli, ko misli na lovćen i smrt. Dok noć pljuštaše, čitaše Omira, crn i težak ko Ahilov, što samo kraj mora nađe mira, grob. Bogovi na plećima sa oblacima tamnim, bolovi i mora sa valima pomamnim, pređoše po njegovom bledom licu bez traga. Ali kad čitaše u Brizeji, što se budi i otvara oči pune tame u zori, bol neizmeran pade mu na grudi. Jer sve mu na svetu beše utehe, svim mislima za sve junake i grehe, ali držeći glavu rukama obema suzno, umirući pomisli bolno, da za oči nebeste utehe nema. Tada zaplaka u vodi i zvono Svetog Marka.